pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bugut mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da reng BPC Santa Ines, Mr. and Mrs. Henry Morales, Cecil Balan, Mrs. Sandra Delfin, Mr. and Mrs. Plaridel Yanco, Diana Canda, Luz Mamukud, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Jim B. Jean Matea Gozon, Randiel Jose, Marina Gozon, Edilberto Garcia, Arnel and Lina Flor Rivera, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin kapasalamatan da reng lay organizations, movements, commissions, associations, and societies. Mrs. Gloria Matic, Remedios Dizon, Erlene Cortez, Boyet Mamukud, Maricor Celso, Linda Mercado, Marie Quizon, Zenny Perez, Elisa Morales, Irene Tapnio, Belia Quintano, Esther Pagcu, Antonio Arcuero, William Malig, Teresa David, Agnes Senen Sarmiento, Mr. and Mrs. Noel Tolentino, Kelvin Tolentino, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Celia Manalo, Maniago and De Leon family, Evelyn Sotomayor, Engineer and Mrs. Lourdinho Soriano, Lucy Padua, Aldrin Sikat, John Bennett Viray, Mark Jerickson Yabut, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan da mu rin pu di Engineer and Mrs. Efren Canlas, Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Patdu Villarino, Mr. and Mrs. Remio Carreon, Aguinaldo and Estela Dongca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dongca, Nicomedes and Jocelyn Dongca, Herbert and Arcel Dongca, Eliser and Jocelyn Dongca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Emerito Yambao, Maricor Celso and children, Mr. and Mrs. Rodel Celso, Mr. and Mrs. Avert Carandang, Mrs. Maria Banag, Mrs. Agnes Laksamana, Mark Anthony Mercado, Elvin and Maria Judy Aniam, Maria Angelica Mercado, Jet Supnet, Rodora Luge, Rita Luge, Mr. and Mrs. Edwin Cunanan, Brian and Kathleen Henson, Joseph and Janet Sarmiento, Mr. and Mrs. Jing Labong, Net and Carlo Ramos, Mrs. Alma Serrano, Roman and Zenny Perez, Rani and Lizzie Perez, Romnick and Donna Perez, Nicdao and Quiros family, Mr. and Mrs. Anito Atienza, Mamerto and Zinia Dizon, Mr. and Mrs. Jesus Evaristo, Henry and Mercy Dungca, Romeo and Bel Banawa, Norma Sumang, Arthur Sabala, Rodrigo Sumang Jr., Emeraldo Sumang, Randy Balgomera, Hill and Heidi, Miling Canlas, Josefino Ocampo, Carmelita Ferrer, Berting Lopez, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Dolly Canda, Archie Laksamana Carreon, Edwin and Jenny Rabel, Noel Ocampo, Myra and Edwin Guevara, Alice and Ruel Laracas, Levi and Sila Tayag, Richway and Antonia de Matulak, Luigi Gamboa, Alfonso, Mr. and Mrs. Joseph Ariel Tirado, Mr. and Mrs. Antonia Baking, Mr. and Mrs. Peter Lingat, Mr. and Mrs. Ronnie Geraldine Tapnio, Mr. and Mrs. Alex Roncal, Mr. and Mrs. Joselton Baking, Robert Celso, Santos and Tuliao family, Mr. and Mrs. Honorato Pineda, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Mrs. Carmen Ronquillo, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Albert and Beth Samia, Alan and Lota Garcia, Anjanette and Alexis Garcia, Digna and Diane Sambilay, Emerito and Clarita Laksamana, Nila Gopez, Rene and Anita Palo, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Magdalena David, Bert Cunanan, Josefino Ocampo, Arnel and Catherine Gamboa, Enrico and Caroline Olalia, Roden and Alona Palo, Ronan, Randy and Jennifer Palo, Ofelia Tan, Mr. and Mrs. Noel Colina, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Rocabeth and Enrico Villanueva, Muriel and Jaime Salalila, Regan and Jamie Pineda, Cindy Salalila, Rustica Nicdao, Jigger and Rio Ducut, Frederick and Ruby Puno and kids, Mr. and Mrs. Anthony Casile, Maria C. Baluyot, Carnalisa Butchu, Caridad Butchu, Teodora Yalung, Mr. and Mrs. Ronald Yalung, Allen and Caroline Paras, Danilo and Alma Garcia, Roderick and Arlene Garcia, Majin and Jocelyn Garcia, Athara Therese Rivera, Mr. and Mrs. Eric Rivera, Eric Coniel Rivera, Mr. and Mrs. Nathaniel David, Mr. and Mrs. Wilfredo Quintano, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyo, Mr. and Mrs. Jade Canda, Mr. and Mrs. Benedicto Soriano, Ricardo and Marietta Henson, king karelang wedding anniversary, Ansing Carlos, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Allen and Hazel Natividad king karelang third wedding anniversary, Mr. and Mrs. Villamino Nicdao, Noel and Celia Manalo king karelang 27th wedding anniversary, Dong and Didi king karelang 20th wedding anniversary at Beth Calma, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention diri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Miss Ria Cruz, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Ether Monique Celso, Jert Isip, Sosita Yambao, Jethro Gintu, Elena Villafuerte, Joseph and Mylene Pring, Anthony and Cindy Cunan, Krisha May Santos, Mr. and Mrs. Jeffrey Abacan, Elierico Franz Morales, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo dang kebaitan, king 34th birthday nang Richard Celso, king 30th birthday nang Justin Celso, Tita Au Ocampo, Nicole Mendoza, Mercedita Cadadayon, Monina Mercado, Lourdes David, Angelita Amparo. Antimurin pu para king quick recovery dari Aaron Parasi, Francisca Lampa, Robert Celso, at Sherlyn Esteban. Para king complete healing nang Milagros Salalila. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king first death anniversary nang Alma, king 17th death anniversary nang Petronila, king first death anniversary nang Romeo Soriano, king death anniversary dari Alfredo Dueñas, Joaquina at Gloria. Antimurin para king 9 days nang Ernesto Paulino. Para king kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, Maria, Lydia, Dionisio, Teresita, Venancio, Francisca, Francisco, Alvin, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Hener, Michael, Edgar, Gregoria, Pedro, Regina, Clarinda, Emiliana, Angelina, Rodolph, Consolacion, Robin, Emenciano, Carmelita, Antero, Consolacion, Dominga, Epifania, Edilberto, Corazon, Jose, Enrique, Epifania, Jeffrey, Alfonso, Alcencia, Bernarda, Julian Senior, Felicidad, Fernando Senior, Julian Junior, Romo, Rolando, Tomas Senior, Brigida, Milagros, Virginia, Juan, Rosly, Emmanuel, Bernardito, Rey, Candida, Erasmo, Reynaldo, Gregoria, Alan, Dolores, Ernesto, Rodrigo, Teofilo, Amado, Paula, Lydia, Juan, Virginia, Pio Quinto, Valentina, Godofredo, Enriqueta, Herminio, Rosario, Gian Paul, Sister Rita, Francisca, Alberto, Norma, Leopoldo, Kenneth, Carlo Anthony, Honorato, Lucita Dean, Eufemia, Irma, Rodolfo, Marilyn, Roman, Jarel Kyle, Salvador, Consolacion, Helacio, Tomas, Peter Jan, Generoso, Edwin, Janet, Alejandro, Sergio, Josefina, Cesar, Hilario, Cadela, Antonio, Andres, Luisa, Pepito, Eduardo Lee, Teodorico, Eufemia, Lucita Dean, Gregorio Jr., Rustico, Hener, Fernando, Asuncion, Jose, Sercia, Vicente, Apolonia, Gomer, Armando, Paulina, Domingo, Augusto, Jesus, Emiliano, Francisca, Michael, Antonio, Celedonia, Juanita, Segundina, Javier, Domingo Sr., Manuela, Procopio, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Rustica, Luisa, Eugenio, Joel, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Antimong metung a balayan a malugud kang Maria, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king mitmung kapasalamatan para karing sablang kalam at bendisyun pamanantabe, pigkalub na ning mayupayang Dios kekatamu kening lalakwan tang banuang 2021. At aduan ta naman king mitmung kapanaligan, kasalpantayanan at tiwala king mas masanting at manawang bayung banuang 2022. Aduan tamu ing keyang pamanantabe mu naman kaniting solemnidad na ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios. Dela ne king sepupunan na ing Anak ning Dios, beit ne ing banua keti king yatu. Nya pin itamu man sana ing banuang iti mitmu yang kanuanan at miyayaliwa pang grasya ibat king Dios. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pamu, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Makiabe tangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namin matamba ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Makiabe ta pu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua, kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian. Manalangin tamu. Ibpa, pagmulan ning sala ning sablang panaun, ing Birhen kigli ne't beit ing Anak mu a mayayaus, makapagmulalang Dios, Prinsipe ning kapayapan. Mananu na sanang ding panalangin na, ing kalam ning lugud ning metung a indu, maging tula ne sa ning kekang balayan kekaba ning panaun. Ing kayang pakibat a beit ning metung a mapakumbabang pusu, agyagan ne sana ing Espiritu mung mandatila king kekeng balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sa ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Idalit taya pu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub ming kaligtasan. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, Sana igalang de't pitakutan nukarin man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibiebie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ba na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang Anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul, memalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampo ni Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul kambe ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit. Makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus. Ing lagyu a binye na keya ning anghel bayu ya pa mipangagli. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Happy New Year! Happy New Year pu. Masaganang bagong taon at manawang bayung banwa. Atlu la pu reta. Meni-English ku, Happy New Year, masaganang bagong taon, kaybat, nanu itang Kapampangan? Manawang bayung banwa. Pansinan ye pu keng Kapampangan, ing gagamitan tamu keng year, keng taon is banwa, ne pu. Bayu ne naman ing banwa. Kaluguran kung kapatad, deng kaya atin tang ekspresyon anti ini, makabanwa ya, ngara. Potang alimbawa ing metung a empleyadu, akinsi, mapupus, kay December pa, mig-bonus ya, 13th month, 14th month, ne pu. Kaybat atya pa sweldo, nasabian mu kaya, makabanwa ya, nga mu. O potang ing malsinta, atyu ya ing palsinta na, nang sabian mu, makabanwa ya, uy, atyu ya, nga mu. Saya na, nga mu. Makabanwa ya, nga mu. Kutang, kapilan ya makabanwa ing paring mataba? Potang dakal, agad-agad pamangan, pamangan, pamangan na naman. Potang dakal a tau kalupa na mu niyan, kanta ya rugu masaya. Pero makabanwa ya naman potang dakal a pamangan. Pero mas makabanwa potang akit mu deng parishioners, deng kekatamung kabalayan, keti anti ini, misasanmetung at abe-abe tamung pupuri, pasalamat king Dios, ngaku pin nanding magmula, uling milabas ne naman ing pabanwa. Nanung sabian da reng makatua? Akabiusan ta ne na naman. E ka sukat pasalamat, ne pu, makabanwa na ka na naman. Kaluguran kung kapatad, nya pin siguro ing New Year, ing bayung banwa, makatalaga ya king Nuan a Birhen Maria. Bakit? Kasi dela ne ing banwa keti king yatu. Ing Ginung Dios, pigkalub ne ing kayang anak, at iya dela ne king keyang sepupunan, beit ne ing Ginu tang Jesucristo, aybat banwa. Anya pin balamu mu ing banwa miras ya keti king yatu. Beit ne ing banwa keti king yatu. Anya pin siguru itamu man, ngening magpupus ya ing 2021, palub tang 2022, o ini mu naman ing hamun na kekatamu ning Nuan a Indu, ibait taya naman ing metung a bayung banwa. Makananu tang agawa ita? Mabiasa tamu pu king Nuan a Birhen. Keng Ebanghelyu, deng pastul, belita ra kaya ing e gana-ganang sinabi na ning anghel. Anya pin, ining kayang mensahe nga iti pepakit ne ing kapanatagan at kapayapan a pilubluban. O ining babakalan tamu ngening daratang ya ing bayung banwa, babakalan tamu ing kapanatagan, ing kapayapan. Aminan tamu ngening mengalabasan 2021, anggang nyang magumpisa ing pandemya, dakal ing meligalig, dakal pu ing megulu, dakal pu ing balamu mu miyanig ya ing kekatamung pangatau at ing kekatamung komunidad, uli na nining milyari nga iti. Pero mabiasa tamu king Nuan a Birhen, sininup na ngan ing sabla king pusu na, king isip na, at pekibaluan ing kaburian na ning Dios. Potang buri meng mibait ing bayung banua, tutupad ka nanu ing kaburian na ning Dios para keka. At ustung tutuparan mu ing kaburian ning Dios, maging panatag ka. Kanita ka mipapayapa pilubluban. Nya luban me ing bayung banua, kening kekatamung 2022, mitmung kapanatagan at kapayapan. Bakit? Maniwala ka. Masasalpantaya ka at manalig ka mu keng Apung Ginu. Anya ing daralan mu, kapayapan. Kanita me darala ing bayung banua. Nya, nung atin mang kabuisitan, ampo pang miyayaliwang sigalut ketang 2021, lakwan ta na karin. Paburen ta na karin. Paburen mung mayan kalub-lungub keng 2022. Ing darala mu kalupa da reng pastul, kanuanan karening miyasawang Jose at Maria. Ing daralan tamu mu naman, kanuanan. Daralan tamu ing disgrasya, grasya para kareng aliwa. Ali, disgrasya, ne pu. O ita ing mumuna tamung kilalanan king Nuan a Indung Birhen. Kadua keta, yapin itang akit mu ing suporta dening pastul, dening anghel, at king Birhen Maria, ing suporta na king anak na. Ining kekatamung kikilalanan mu naman, potang mipapanyaup tamu, potang mipapagmalasakit tamu king metung at metung, kanita ya mibabait ing bayung banua. Potang deng mangailangan, duduang me ing gamat mu karela ban asopan mu la. Masuelu ku pung babalita kekayu, deng kapatad tamu king bandang Visayas and Mindanao, detang me Odette, kaybat peniklod ko kekayu, king lagyu ra, pasalamat ku pung maragul. Kasi pu, ing alikum tamu king mabilug a parokya na ning Mayap a Pastul, minabut la pung 95,000 pesos. Palakpakan taya pu ing balang metung. Ating parokya pu, binuu na ne, gewa na ne pung 100,000 pesos ing me-remit karin king sakop. Dakal pung dakal a salamat. Inumpisan ye ing bayung banua, binye taya ing banua karela, ketang malati at agyu tamu para kareng taung mas mangailangan kekatamu. Dinwang ta ne naman ing gamat tamu karela. At ika namang mekasaup, e ka pu mayan a pilubluban mu naman. Balamu atyu ya naman keka ing banua. Kaluguran kung kapatad, o reni deng miyayaliwang paralan bang kanita ing banua tipa ya kekatamu. At ing banua, aranasan ne ning balang metung kekatamu. Potang mimisip tamu, pota pung magdesisyun tamu, e mu para keng sarili tamu nune para kareng sabla. Potang panikwanan mu na iti ikakayap na, na iti ikatula na, na iti akit na, na ing Dios mabie ya. Kanita taya bibie ing bayung banua. Kaluguran kung kapatad, o ining hamu na ning bayung banua kekatamu. Tutu, magnasa tamu mas manawa, ale? Mas masaya, mas sana dakal pang grasya nga tamu. Tutu ita, nya sa kauli yu kanyan, mag-change outfit na kayu. Makasi ready ne kanyan itang duster a polka dots. Ne pu? At potang kauli mu, lawen-lawen mu na la naman. Kumpletu la pa reng kanakung prutas. Dapat labi lang adua, nga mu. Mengogo kong kalame. Ninu mengogo kalame? Nya pala ala kung tinggap. Ay, ali, bibiru ku mu. Pero ita bang malagkit nga ra, itang ing pamiyabe-yabe king familia, mas malagkit at mas madikit king balang metung. Yan ngan paninapan tamu, yan ngan buri tamung malyari. Nya gagawa tang New Year's resolution. Anya, pinandit, magsigla ta na, papakbung ta na, balamu mu, lako mu ngan itang bad spirit na ning 2021, and you start anew. You start fresh, ngana, sariwang pamagmula ing kekatamung buring gampanan. Pero ing kekatamu pung kikilalanan, yapin itang e mu naman agawa ngan ni nung e me pamu inumpisan kaya. Anya pin ing misa tamu, minuna kareng sabla e. Minuna keng medianoche, minuna keng masigla, pero mas masigla no ata retang aliwa. Pero ini pin, inumpisan taya keni, uling balu tamu. Kanini taya mu tune akamtan the new heaven, ing bayung banua a daralan na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ining kekatamu pung panalangin king bawat metung na sana aranasan taya ing metung a bayung banua, beit na ne ning nuan a Indu, alang patanat, ibait taya king balang aldo na nining bayung banua nga iti, potang panatag at payapa ta pilubluban, makasadya tamu pung miduang king gamat karing mangailangan, at matibe tamu kapanaligan, kasalpantayanan king Ibpa, king Dios, at iya ing munye kekatamu king banua keti king yatu. Amen. Idalit taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, ali na lang king banua ampon king yatu. Sasalpantaya ku kang Jesucristo, Anak nang bugtung ning Ibpa, Ginu tamu. Pigagli king upaya ning Banal a Espiritu, ibait kang nuan a Birhen Maria. Pinasa lalam nang upaya Poncio Pilato, ipaku king krus, mete at ikutkut, inipaya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalulub kanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie at mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pangisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. King saup ning Nuan a Birhen Maria, maus ta king Ginu ban itugtug na ing keyang kanwanan karing sablang anak ning Dios at king mabilug a yatu. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug mu ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan at kapanaligan. Ban mikapamisan metung at pamitambayan pilatan ding mamuntukan at ding laiko. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pari at relihiyoso, ban mibie-bie la agpang king ebanghelyu at ipasyag de iti, bang ding pusu ra mibuklat la king balang metung, ban migitdong lingapan ding pekamalati at tauli. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring sablang pengari, ban maging tapat la't malugud king metung at metung, antimo nung makananu kang tapat at mamulub karela. Ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mikahustisya busal mi, kapanintunan para karing sabla, bang ding e gana-gana mikapamikatagun la karing likas nang pibandian, at kapayapan at pamisan metung king kekaming pamiyayaliwa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mu ring magdulap at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalu, ding malungkut, ding sablang mamusan karing mabayat nang karga ning bie. Dinan mung kapanaligan. Ipayabut mung ipakit ning kekang balayan ing lugud mu karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, lalu na ri Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mr. and Mrs. Eli Carlos, at para king malagwang kapaldanan da ri Veneranda Messina at Aldi Yabut. At iyuli no sana king kayarian nang maligaya ding sablang meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, bustan mung ing banuang iti maging metung yang banua ning grasya, kapayapan, at saya para kekami ngan. Ban ayarapan mi ing paintungul king mitmung kapanaligan at mibie-bie kami king lugud mu ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ning umpisa ning kekaming kaligtasan, kaniting kafiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi, king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing nuan a Birhen, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu. Ya a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmu yang tula king pangabait na king mengabus. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming ngan kakanta. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Marangal ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Marangal ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamat ya pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na ka, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mu mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka naman, Ginung Jesus, datang ka naman, datang kang maligaya. Inya ngeni king gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia maus ta pu king malugud at mapamakalulu tang Ibpa, king panalangin a tiru na mismu ning Ginu. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi, atsu ka Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Happy New Year. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, yatad na ke sana king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kareng pung atin luklukan, lukluk ko saguli. E ko pu kakarug, ala pu second collection. Atin tamu mu pung alben. Anya pung Pasku, dimdam taya ing kekatamung kagalang-galang a Arsobispo Florentino G. Lavarias, ya pung Dong, para king keyang mensahe. Ngeni naman pu, keng bayung banua, pakiramdaman taya pu ing mensahe na ning Archbishop Emeritus, kekatamu pung pakamalan mu naman, Paciano B. Aniceto, ya pu Seto. Pakamalung kapatad king Ginu. Kambe na pu ning kapatad kung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, yatad ku kekayu ngan ing masaya at magrasyang bayung banua. Ing bayung banua pamikatagun yang pamipasalamat king e gana-ganang grasya, proteksyon, ampong mialiwang bendisyun a binie na ning Dios kekatamu, bista man ating COVID. Pero malungkut ya ing Pasku ampong bayung banua kareng kapatad tamu karen king Visayas at Mindanao, minyira karing keralang bie deng melumud, milako bale, infrastruktura, ing airport, ala lang danum, ala lang pamangan, ala lang elektrisidad at ala lang panulu retang masakit. Nya ya pe tala pu keng kekatang panalangin, antimong kapatad tamu king Santa Iglesia, ning e gana-ganang mangkasakit ngening panaun a iti, karin king Mindanao, Visayas, e la sa sisira lub, uli ning kekatang panalangin. Siyempre, iduang taya naman ing kekatang gamat, ketang agyu tamung saup, donasyun, karing karelang pamangailangan a material. Ing Arsobispo, atin yang metung a sirkular, a nung nu manyawad lang donasyun karing balang parokya, batang likuman at ipadala tamu karin king Bohol, Cebu, Agusan del Sur, Surigao, ampo king Davao. Nanu ing mensahe na kekatamu ning bayung banua? Ing libru ning Kapahayagan, nanung sasabi kekatamu, ikit ke ing bayung banua at ing bayung yatu. At ing mumunang banua at ing mumunang yatu, mitda ne, at ampo ning dayat malat. At akit ke ing syudad ning Jerusalem, titipay at kukuldas, makasulud king imalan ning metaung kakasal, king syudad na ning Jerusalem. Keng syudad a yan, karin manuknangan ning Dios, busal da ring tau. O yan pala ing lugud at pakalulu ning Dios kekatamu. My delight is to live with my people. Ing kanakung nasa, ing kanakung nais, ya pin ing makisalumuha ku at tuknang, manuknangan, busal da ring kakung anak. At inya naman kaduang paganaka kekatamu, San Pablo, kapitulo 8, ding Roma, ngana. Itamu ngana, makasakup tamu ngana king kasiran na ning yatu, sasaingsing ya at daralung bayang mitimawa king pangayalipan na ning kasalanan ampo ning kasiran. E tamu biasang manalangin, ing Espiritu Santo ya, yang manalangin kekatamu, at ya ing babie sikanan ampong upaya kekatamu. Prayer is power. Ay, uling ing manalangin tamu, aliwa ing tau. It is the Spirit that prays for us. Ing Espiritu Santo, ya ing manalangin para kekatamu. At nung ing Espiritu Santo yang manalangin kekatamu, mayupaya ya. Kalupa na ing gewa na ning Birhen Maria, tinipa ing upaya na ning Espiritu Santo at lilungan ne at mikatawan yang tau ing amanu na ning Dios. Makanyan pu sana ing kekatang panalangin, mikakalugud tamu, misasanmetung, mipapanyaup, ampon maging tune, banal, ampong tapat king kayausan ning Ginu kekatamu. Pasibayu pu, Happy New Year and a Spirit-filled celebration. Ini pu ing malati yung talasuyu, i Monsignor Paciano Aniceto, Arsobispo Emerito ning San Fernando. Pasalamat tamu rin pu, ulitan ke mu ing kapasalamatan a maragul kang Engineer Efren Canlas, keng pung kekatamu pung stage a ginamit, buung simbang bengi angga na pu ngening bayung banua, dakal pung dakal a salamat, palakpakan taya pu. Karen pung sablang mekisanmetung king liturhiya ngening kabengian, e da na ko pu tunggal-tunggalan deng e gana-ganang mig-serve, dakal pung dakal a salamat kekayu. At kekayu ngan pu a mekisanmetung kaniting misa, bukas pu atin pa mu rin pung misang alas 8, yapin na pu ing katataulian a misa ita, 8 a.m., January 1. Kaybat pu January 2, makanyan la naman pu reng misa nung Dominggung regular. Ita pung 6 a.m., 8 a.m., ampo itang 5 p.m. Kenya pung Dominggu ini, keng January 2, ne pu. At mag-regular na pu kanta, normalize na ing kekatamung schedule as usual na pu. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing balang mayap a kalam manibatan king Ibpa ning sala, mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing keyang grasya at sablang kanwanan, at ikabus na kayu king sablang kaligaligan kekaba niting bayung banua. Amen. Pagkaluban na ko sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas a kapanaligan at lugud a manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuanan na ko sana ning sabla yung aldo at dapat king keyang kapayapan. Pakiramdaman ding kekayung panalangin at tayra na kayu papunta king alang anggang bie at ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at kambe nang Maria, ibait ing bayung banua. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Happy New Year! New Year! Palakpakan taya pu. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Atin pa pala.